Yung kakain ka na, pero nagme-make up ka pa. Maganda yun, maganda. Sino maganda dyan? Mamili ka na. Ako naman, agad siya palitintin ka, no? Happy birthday to you. Ikaw kasi yun. Ay! Kasi ano ka, puyot naman, ma. Puyot naman ka. Ah, hindi kaya. Ay, kinaya niya. Ay, oh. Perfect. Yung kainan hindi nandito. Nandun sa labas. Nandun tayo kakain natin, oh. Grabe naman ate, G. Naku ka, Gigi ha. Diet ka pero hindi talaga.